O, ih hnyangx coqv cun gaeng taux naaiv cepv aav lamh ziangx loh. Cuotv naaiv daaih zoux norm video mangc ih nziaauc oc. Bungx cuotv naaiv daaih mbuo zoux daaih dien video nor, liuz jienv nor dangh mbuo zoux daaih mbuo bungx cuotv bun mienh muoz dauh dauh mangc mbuo nyei cun gaeng. O, a'hnangv duih mbiungc hlo haic. Guaatv lingh waaic nzengc mingh oc. Cepv jienv mbiauh mbaeqv haaix nor zuqc guaatv ndutv nzengc loh. Mbuo ziangh mienh seix zaangc nor gunv la'ngopv nyei orqc. Zungv la'horngc, yietc gorngv nqemh longc horngc. Zuqv duih mbiungc, yietc gorngv nqemh duih mbiungc. Samx mbuo mienh geh gorngv la'ngopv. Loz-hnoi mv dorh Tin-Hungh naaiv ninh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih hnangv haih gorngv waac yaac mv benx. Haih gorngv waac daaih yaac oix la'ngopv. Loz-hnoi yaac nqemh lungc nyutc jorm, duih mbiungc yaac nqemh mbiungc liemh, cuotv loqc yaac nqemh loqc hlo, guaatv lingh oc. Mv nor maaih nzong yaang gaengh baeng. A'hmuangx aqv, diuh ndoqv naaiv gengh cuotv loqc gengh hlo, zien gaax, gengh guaatv lingh njorh ndutv nzengc loh naaiv. Deix se mv gaengh cepv. O, deix se yaac taux lomc loh. Naaiv nzong maaih nzong lingh caux dorngx ceix ov naaiv. Torngx hnaangx se lopc yietc nqaeqv jienv nyei. Taux mv deix gaengh cetv loh, mv deix duqv njang hnoi fai cetv loh. Mienh muoz, mbuo yie go yie fatv naaiv deix, yiem zuqc dorngc dauh zoux kuh nyanc naaiv deix nyouv buatc yie mbuo naaiv deic-bung nyouv gengh youx haic oc. Naaiv mbaeqc mbaengx nzorngh nyei lingh aqv maah. Mbaeqc nzorngh lingh naaiv maaih, maaih liuz bih hmei, maaih liuz bih yorn ninh longc nyei. Mv benx zoux gauh lingh nongc haic. O, maaih deix mba'ziou ziouc dorngx cipv, lamh ziangx loh, ziou nyei. O, naaiv lingh nqaai nzengc lorqc. Mienh muoz, mangc yie mbuo naaiv deic-bung nyei lingh hnangv nor oc. Deix ziouc dorngx ceix lingh oc. Buatc maaih ziouc dorngx ceix wuov. O, deix duqv suangx a'hmuangx mbuo gengh hlo gau lo, deix duqv suangx. O, dorngc dauh zungv maaih jangv nyei orqc, lingh zungv maaih jangv duqv ceix. Mienh muoz, yie go yie fatv mbuo lorz nzoih daaih naaiv buangh doic ceix lingh ndau oc. Jangx daaih gaax yie mbuo ceix lingh ndau oc. Nzopv lingh ga'cetv nor.